Maviete. Maviete. Figan. No warning. Ambush Yandigiran. them. Drop the bomb, money. Maviete. Attack. Eye ndia maviete dimene mina mafana sungura. Simu kuijubengo ya. Maijuja. Ya maviete ko maijuja. Eye tufika ni maviete, fika ni lero tufati yankule ndi sala maviete. Mina mangomva kuti maviete nefuna mwaone osati mwaone koma mwamve kuti sala maviete wa abwera ndi zotani fakeneyo anango ndidumizira ujini video andipanga ujini tag video mphunzisi ali mklasi ndi ana ndi amati tiambe maviete maviete anaja amene maviete mulilede tililede maviete ndikuzaona bobona mafana tikudidi maviete aphunzisiso akudiso nawaso ndamvieteso sina makhazi nanga amene andosangalasa ndiye munthu umaduka makula muje pala azibale nake kuti ndazibale yako ndithu komano suna kumane nawo komano mmazati kugumana kungogwirizana ngati kuti munakumana pokali ngati kuti mwakuchita limodzi ngati kuti nthawi yonseija sinatayike ndimene mamvere ndikola maviete kai achinyamata choncho akati maviete mazati makhazi nanga ndati ndamene ndezo ntanena kuti aphunzitsi amene wawa anandiuza kuti mklasi imene mumu muliana finali lija kuti ndaona mmakomenti wina kuti iwe umango ndati ineyo ndikamayankhula ine mwina makhanga kuti ndikukukomeze tenta tayimbire sala maviete wa atiuze zina lawo atiuze skulu komwe ili wende atiuze zimene zimakhalira kuti kumeneko Salama Viete. Maviete. Salama Viete takupezani muli pa live video apa pato. Okay. Mukumbukira mulanditumizira video. Kwa basi. Video imene ijayambisa mpungwe. Okay. Ndipo mpaka na Madamu Chacha akuti nawonso akufuna aone kuti kwene koko angakuthandizeni bwanji. Pokutunde mwatithandiza kwa basi. Video yomwe munatumiza cha ndefa lidziwe ino ndi zinani ndani Salama Viete. Okay, ineyo dzina langa lenileni ndine Hobson Maganizo Msongolo. Bambo Songolo tasangalala kuti takumana. Ineso ndasangala kuti ndayankhulana nanu tu bwana. Zikomo kwambiri. Bwana Msongolo ku maphunzitsa kuti. Ineyo ndimaphunzitsa ku Ntambanyama primary. Kutyolo. Kuntambanyama kutyolo. Yeah. Ndikukuziwa. Okay. Ndinafikako. Nali mukwasamu ndaphunzira mmakwasamu. Makwasadi. Nali pa malamulo. Nali pa malamulo. Nawo ndikana kodi ku malamulo. Ndeli nkaenda kumapanga neja uko kumakafika kuntambanyama kuja. Komanso ifeyo ndimakasinthanisa zovala ndiza kuja kuntambanyama kuja. 1996. Ndikale. Kwa basi. Nde ino maphunzitsa salary jani? Ineyo ndimaphunzitsa standard 5. Standard 5. Yeah. Class manager muliana angati? Class manager muliana 313. 313 mukuli choncho? Yeah, 313, yeah. 313. Yeah. Aziphunzitsa libanga? Pa school posepo kapena ku 5. Mukamaphunzitsa pa school mu standard 5 muzaphunzitsa nga? Mu standard 5 muli aziphunzitsi awiri ino ndi mwina? Okay. Zabwino ndithu. Ndene bafuna lidziwe. Chokwa kuti zamaviete zinayambira pati.
Okay, zamavhete zija zinayambika ndikuphunzisa zinayambika last academic session ndikuphunzisa standard 6 ndipomwe sinayambikira zimenezo zamavhete zine. Chomwe chinachitika chokuti sunake panaliti ana ena akanali panjiko amalunga madzi nditadusa ine anandigwira sa mukuoneka ngati mvyetetu ndenamba kuseka kunena mvyete amaoneka bwa kai sindikuziwa yo ndenamba kuseka ndiri mukuoneka ngati mvyete mukuoneka ngati mvyete okay chabwino ndebasi ndazitaya ndebasi kulina ndalowa pa Facebook ndazakumalizana no ndi video yanu no mukukuwa mafyete nditi kudanacho nazitenga apa and zimene zijazo zinaweza kuti no mene no tinapita no ku 5 akati sintana kupitisa no ku 5 ndapezeka no every morning anaje ndikalwa class moja kuti ndiyapange motivate kuti akhale no mumudi oti aphunzire timangwamba chicha mafyete ndanacha iya masikonda kwa basi amasangalala nazo ine ndimona ngati kuti pali mgwirizano ndi chikondi pakati pa ino ndi ani zimwe naona ine apart from zamavhete zija ine naona mphunzisi yemwe akunjoya ndi ana ake kwa basi using the little that they have to make the best out of life. Yeah, that's true. And even though ana jamune kala na lipa nsa jane ko mana masangalala kwambiri ndekuti no passion yanu ya phunzisi ndiyo tani neo passion ya phunzisi ndingane yoti ndimafuna kuti anawa aphunzire kuti kusogoloku adzakhale nzika zodalirika azakwanise kuthandiza makolo awo potengera kuti ana ambiri kunoko ndi kumudzi kwambiri kumudzi the more anawo akaphunzira the more ka community inoyo ingasinthe chief. Okay, ineo ndikufuna ningofunsa nawo kuti ne mavuto anji mmakumana nawo pa sikulupo pake mphunzisi mmodzi kuphunzitsa ana finali chakuti klasi imodzi simasewera simasewera mwene as a school kuno kuti makumana ndi mavuto ambiri abwana makumana ndi mavuto chifukwa chokuti ena mwa mavuto amene timakumana nawo ndi monga kuchuluka kwa ana tamanyamba ni skulu imene ili center school ndikati center school ndi TTC ndi skulu inazungulidwa ndi skulu dzina zing'ono zomwe zimatchedwa ma junior primary ndi ma junior primary amathera amayamba standard 1 mpaka na standard 4 ndi akafika standard 4 akakhoza ana pa center school imene ili mtambanyama ndi chifukwa osadandaula ndikukumvani. Okay. Ndi chifukwa chake timapezeka kuti tili ndi ana ochuluka chifukwa chijani ma junior primary amene anatisungulira amatumisa ana pa center school. Ndi vuto lalikulu imene timakumana nalo ndi nthawi ya mayeso amwe. Nthawi ya mayeso timakumana ndi mavuto chifukwa kuti panopa ifeyo mayeso timaita kulemba pa board. Ndi ikafika nthawi yokuti anaja ya comprehension kapena kuti kufesa nkhani timayenera kuti tilembe nkhani tikalemba nkhani anaja awerenge akawerenga tena kuti fufutepo tilembe nojani mafunso ndi nthawi ngati imene ya anawa amazunzika even ifeyo saphunzisiso timazunzika chifukwa chokuti anaja tikafufuta nkhanija anaja amakanika kuyankha mafunso aja amasowa paja popanga reference kuti funso ili yankho lake limene okhala mu paragraph ina yake munkhani chadadani taito sapo mwaifufuta taifufuta ifeyonso timapezeka kuti tikamaweruka timakhala atatopa ko basi fake talimba mafunso even ma subject ena kumakhala ma multiple choice mafunso sate ndimatimene ati alembe pa board paja ndi mayankho pakana chani d zino tijani tatopa tikamatuluka tikamamaliza anacha kamamaliza mayeso ake timakhala atatoperatu amwene toperatu mawaso kumapi timayeneranso mawaso tipezekeso
chinaso chomwe timakumana nacho abwana ifeyo timaphunzitsa ma subject 9 ku primary, ma subject 9 ndi amwene abwana ma subject 9 kuphunzitsa wekha hayi ndi chinthu chodani nanga klasi imodzi uchonge za ana 300 uone makope ana 300 aliyense paika uone vuto lake unthandize uwapange control. Hayi ndizovuta kwambiri kwambasi bwana ndizovuta nde inu mmaona ngati kuti pamene popo tingathandize bwanji imeneyo ya ujeni ya comprehension iyo kuti mayeso akabwera mafuna kuti tipange bwanji apopo mungati mwatithandiza ndi photocopy ya machini yokuti tizitha kupanga mayeso kwapanga photocopy kuti mwana wena aliyense tizitha kumpasa chani pepala yake kuti pepala lako ili onesa kuthekera kwako nkhani ili pamenepo ulembe pamenepo zimenepo ifeyo titha kutani kukhala wokondwa kwambiri kuti at least anawo aonesa kuthekera kwako ifeso sititopaso kwambiri. Okay, eneo ndi good news. Okay. Madam Jaja. Yeah. Akuti ndiyangane photocopy. Okay. Yomwe ataitumize kuti kumeneka kuti mukhale nayo ndithu. Okay, chief. Ndi pomwe ndili pano ndikuyang'ana photocopy. Okay. Amene ali ndi photocopy yabwino yolimba yokuti ana angati kugwiritsa ntchito yayitali ndi nthawi yayitali ndipo ya mtengo wabwino tiyimbireni ku WhatsApp kapena timangeni text tione kuti zikukhala bwanji. Nde Madam Jaja akuwanza za ujeni za photocopy yazo ikhala ikutani imeneyo ikufika tikale tutokozeretu bwana. Amene wa Mulungu azadalisa kwa basi ndithu tikufuna anthu otero ambiri m'Malawi omwe angathe ndithu kupeza skulu ina yake. Mavuto wandachani ndi atonse Malawi ja ndi wathu. Sitingamalole ana kuntambanyama azikhala pansi komatu kuti muonese ifeyo tikuyamba kaye klasi yanu ya Saturday 5 yo. Okay. Kuti no chithandizo chikamabwera chizisefukira m'maklasi ena. Okay. Ndiye nkhani ndionena kuti anthu amanena kuti mukufunika madeski ndizona. Ndizona. Okay, mukufunika madeski klasi mujeni. Wabasi bwana. Okay. Ndiye inuyo ndikukupasani ntchito. Okay. Yokuti mupeze makalipentala pamudzipo. Okay. Kapena around. Okay. Omwe angati kukhoma madeski ya matabwa. Okay. Pa mtengo wachani? Wabwino. Around imene popo kama kwasamo. Cholinga tikufuna kunena kuti business imeneyo yapindulireso anthu amuti amuzi momwe. Ndiye ngati pali munthu pamuzipo kuti angati kupanga ndithu kuti ino mukunkhulupirira. Tiuzeni around. Ndiponso anthu amene muli around pa mtambanyamapo amene muli makalipentala omwe mungathe kukhoma madeski abwino pa mtengo wabwino kuti ana mu Saturday 5 mavyete azikhala kutani akukhalira. Mutipange chani mutipange contact apange ni contact Nsongolo. Siyeti bwana. Ndichoncho bwana. Tu pang'ono zitani zithekatu. Tu nde ineyo china chomwe nimafuna ndingofuna ndikukuwuza ndikunena kuti ifeyo kukuthokozani pa ntchito yabwino imene mukugwira ngati mphunzitsi. Bwana. Simukwinya video ija mmaoneka kuti mmasangala mmasekerera sunali munthu okwinya otani ayi which means kuti inuyo muli ndi chikondi ndi ananja mukufuna kuti ananja atani aphunzire. Komanso ifeyo ngati kumavyete chifukwa cha ntchito imene mukuyigwira personally tikukonzerani kenakache. Okay. Tikukonzerani kenakache inuyo bwana
chifukwa taona kuti mukugwira ntchito tamandika. zikomo kwambiri bwana. Ya ndipo ndikufuna ndithokoze Madam Chacha komanso kuno ku America kuli nyamata wina John Green Malunga Jr. munamba mwamva za John Green Malunga? Ayi. Simukunziwa mplanta ya John Green Malunga wa Manoma uja ndala idolo mtauni uja. Ndaziwa. Yeah, ali ndi mwana wa Junior kunoko, ali ndi record label yake studio yake amapanga sign ya oyimba akuti ayikapo ndalama zokwanira 600,000 kwacha. Okay. Zikomo. Yeah, zikuita sokuti koma desk konko. Okay. Ndedi mthokoze amene John Green Malunga Jr. Kwa basi kuthokozera. Ndiye anthu ena sokufuna kwabwinanso azikhala kubweranso. Okay. Zikomo kwambiri bwana Nsongolo pa nthawi yanu. Zikomo. Komanso bwana. Panali pempho ili anawa akhala kundivutisa. Amafuna atangowaona anthu awiri awawa face to face basi. Amafunitsitsa kwa basi. Timve. Amafuna ataona Patience na Madingo face to face. Komanso anowero chikoleka. Amafunitsitsa kopya. Amangufuna anthu awiri amene ataona face to face basi. Physics ndi Patience na Madingo basi. Zosavuta. Amenewa ndi apanga reach out. Ndipo samapangaso bwino mwa achula. Okay. Mapanga bwinonso mwa achula chifukwa nkhani imeneyinso ikafikira kunena kuti kufunika madeski mulini mafanzi kuntamba nyama. Okay. Ndi auza mudifizo. Kuntamba nyama kufunika uli mafanzi akufunika madeski ndenawonso afizo satani safoka aonesa mphamvu. Okay. Patience na Madingo mukudziwa kale munthu wankulu. Mino ndo wakulu amene. Ndiyeso etu. Powonjezera ndiponso mwachita bwino mwandikumbusa. Powonjezera. Madam Chacha abwera kuza kuyenderani ku sukuluko. Akabwera ku America kupita ku Malawi. Okay. Ndiponso ndi apemphaso na Madingoso nawonso azakuta nini? Azatuone. Azakuyendereni ndi fizoso azakuta nini? Kukunde muzaita. Ndiye iwa Jason ngasini mapigiso nawonso. Ndiye kuti so mbali na gawo yawonso azakugenda kuti pa sukulu paja kachitiko kakhalapo ndithu. Kwa basi. Yetu. Kwa basi. Mafyete azasangalala kwambiri mafyete. Umakwana sala. Zikomo bwana. Nenda kupasani chani ntchito tumpeze chani? Atipeze makalipenta. Please panganizo mwezo mkulu wanga. Ndeti sesa nditu tikapeza tikusani bwana. Mawa mundiberekere chimoni chokathamira mafuta ankhumba kwa mavyete yonse mklasi. Wafika bwana umene ndiyauza. Man. Apano ahedi no ndikauza nokuti vyete wankulu dafuna atithandize pamuzi pano ndi izi. Chitiko kuchifika. Chifi. Makwana Mulungu akudaliseni. Inusu bwana akudaliseni. Zikomo kwambiri. Zimata. Big up. Mwazimvera nokha tikamayankhula kunena kuti kunjaku zinthu zilipo zambiri zoti tingathe kukonza ife Malawi tisamangodikira boma anthu ife tiziuza influence yathu. Ndemwamva anthu aja apemphanso ana Madingo. Apemphanso afizo physics kuti amakukondani kwambiri kumeneko kuntamba nyama mklasi imene ndipo amafunisisa ndithu atasakuonani. Mukweyo sinakuza nonena kuti anthu enano muli ndi influence yokuti even kupita kungopita kukayendera odala kuchipatala kuja anthu achakuchira bwanji. Patience nabwera kuzandiyendera na Madingo. Bwanji wachira unabwera fizo. Ndiye bwanji tiziuza influence yathu. Inene madabwa nazo kuti pa Malawi tu basi tumonkhala sikumangonyoza natu kumangonenana. Koma no anthu ife tingatobwera pamodzi tu. Tingatobwera pamodzi kumapanga zinthu pamodzi. Ndiye ku diaspora kunoko ndi Madam Chacha awa sikuti tingopanga za ujenizi yayi.
za charity komanso tifuna tione kuti tingambe upanga bwanji upanga oni ma business kuno ku America ngati Malawi. Ma business agulu joint ventures ma community anzathu amakhala ni ma joint ventures. Kama sigula African market. Amalawi tilibe African market. Amalawi tilibe ndi farm ndi mozi yomwe. Koma titabwera pamozi kuika ndalama tikatokhala ni mafamu Michigan. Tikatosegula ma factory. Madam Jaja ma homes muli nawo kunokoso mungatakubwera nawo alipo anthu ambiri apanga zimenezo. Tikufuna kuti tizitukula miyoyo yathu tisamangokhala mpajayi kumangopanga zimwe zija ya tiyeni anthu ife tizitukuka. Tiziyenda ndi nthawi tikusalire ndi mindset ya ife njonena kuti osamangosira boma zinthu ndi zathu. Pala anthu ena amuthaleka sana wina basi asireni zawo zimenezo osapanga choncho osamapanga choncho. Iwo akugwira ntchito yotamandika mbali yawo ndi boma lawo. Ife tiyeniso amalaliso ukuso tizithandizira kupanga zinthu zina muona kuti dziko lija lifika pasogolo. Yetu ndi siku la bo basi big up. Tikuzikupanga na updating ndizibwera ndi anthu ma entrepreneur anthu kuno kuli Malawi to akupanga ma business. Kuli Malawi kuno kali ma business ama Airbnb. Kuno ku Malawi kuno alipo ena ali ma business amwene tracking. Wina ali club yake kunkuno. Ali magalaja kuno Malawi. Ena ali maujeni mani ma home chanchani zambiri ma tracking company. Zambiri wina kuno amapanga ujeni ufa mene timaja kuno unsima kuno amapanga ni Malawi. Wina ali ndi company yake amapanga tsabola ndithu wakambuzi kuno kuti kafuna tsabola wakambuzi alipo. Mumpanga package bwino ncheni mumpeza online iso mata kugula wabwinonso ndithu. Ndiye ndonena kuti tiyeni tibwere anthu ngati amene wawe pamozi. Chifukwa ku America kunoko ma group amene alipo ndongosonka ndalama. Ndalama ija imangopita ku bank imangokhala. Ndalama ija sikutani. Kwa bwanji titabwera pamozi kumagula real estate. Ngati mina wangira nzinzathu kunoko kuli kunoko sabene kunoko ku south side kandi west side kuli ma Mexicans anagula. Ma Mexican anagula real estate yonse kuti kumene kuja. Akafuna ntchito munthu wa ku Mexico amapita kuti ntchito sizimasowa ayi. Ndiye that's what we mean. Kudina kuti tiyeni tizibwera pamozi tonse kupanga invest. Alise kumakhala ndi mashango chinthu chicha. Ndikugula le real estate kumapanga zinthu kumapanga ma business kusegula ma African market likutani. Yedu nzomwe tikufuna to. Nzomwe tikufuna. Olokhala tracking company yathu ya Malawi. Yikuti ma truck driver onse kumakhala kuti pe iso yabwino. Maona bebo. Ndiye tiyeni tipange zinthu zona zachisogolo aza Malawi osati zobwerera mbuyo ya Facebook yi anthu ambiri mmona ngati ndi nyongo sewelesa koma tikuphunzitsa kukuonesa ndi Facebook yi munthu otayigwirisa bwino ntchito ndiyopindula. Ndiyopindula Facebook yi wena akasamako na mizini Facebook ndi yabwino kwambiri imatipangisa tipange connect ndi anthu osiyana okuti physically sungatakotani kupanga nawo communicate. Pomwe ndili pano paine kuyankhula anthu ambiri andimva through chani ndi njira yabwino imene yopitisira positive messages. Yetu ndi big up nonse. Salute. God bless you. Love you all. Big up.